Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen sene yapıp ikizlerime içirdiğim çam kozaloğu şurubunun çok faydasını gördüm. Bu sene de hiç vakit kaybetmeden hemen yaptım. Tarifime geçmeden önce biraz faydalarından bahsedeyim. Kozalak şurubu astım ve bronşit gibi hastalıklarda tedavi edici etkiye sahip. Akciğerlerin temizlenmesine yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirir, vücudu hastalıklara karşı korur, mikroplara karşı vücudun dinç kalmasını sağlar, metabolizmayı düzene sokar. Uyku probleminiz varsa, stresliyseniz sakinleştirici bir etkiye sahiptir. Saymakla bitmeyecek faydaları var. Şimdi tarifimize geçelim. 100 adet minik çam ağacından topladığım çam kozalaklarımız var. Onları bir gün boyunca limonlu suda beklettim. Yıkadım tertemiz. Sonra 4 litre suyla birlikte tencereme aldım. Tam 2 saat bu şekilde kaynaması gerekiyor. İki saat kaynadıktan sonraki hali. Ara ara karıştırdım. Kozalaklar biraz daha suyunu çekti ve yumuşamaya başladılar. Daha sonra bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. İlk başta 4 litre su katmıştık. Şimdi hemen hemen yarıya indi. 2 litre kadar kaldı. Kalan suyun yarısı kadar da şeker ilave ettim. Yani yaklaşık 1 kiloyu geçkin oldu. Çam kozaloğu suyu ile şekerimiz yaklaşık 2 saat kaynaması gerekiyor. Şurubumuz kaynaya kaynaya bu rengi aldı. Çok tatlı bir rengi oldu. Ara sıra yine karıştırmaya devam ediyoruz. Rengi biraz daha değişti ve daha ağırlaştı. Fark ettiğiniz üzere o sulu kıvamdan çıkıp şurup kıvamına, pekmez görüntüsünü almaya başladı. Olmuş demektir artık şurubumuz. Sıcak iken kavanozlara koyup sıcak sıcak kapatıyoruz ters çevirip. Kavanozlar ters şekilde soğuyasıya kadar beklesinler. Soğuduktan sonra kaldırabilirsiniz artık.
Güzel mi?